Вырӑнти хӑй тытӑмлӑх пуҫлӑхӗн тата унта ӗҫлекенсен кунне ҫулсеренех паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑҫал вӑл саккӑрмӗш хут иртрӗ. Хальхинче хӑнасене Муркаш ҫӗрӗ йышӑнчӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх тата муниципалитет органӗсенче тӑрӑшакансем ӗҫре кӑна мар, спортра та маттур. Муркаш тӑрӑхӗнче иртнӗ уява Чӑваш Республикинчи кашни районӗпе хулинчен пурӗ 500 ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Кашни ҫул эпир тӗрлӗ районсенче пулса куратпӑр. Мӗншӗн тӗрлӗ районсенче? Мӗншӗн тесессӗн вӗсем вырӑнне мӗнле хатӗрлеҫҫӗ, вӗсем мӗнле условисем палӑртса хӑвараҫҫӗ, вӑл питӗ пурне те интереслӗ. Паллах ӗнтӗ, кӑҫал Муркаш районӗнче ирттереҫҫӗ тесе ирттерессине пӗлсен савӑнтӑмӑр, хатӗрленнӗ, кӗтнӗ хамӑр ентешсене, юлташсене, коллегӑсене. Пухӑннисем икӗ кун хушши тӗрлӗ ӑмӑртусенче тупӑшрӗҫ, ГТО комплексӗн нормативӗсене пачӗҫ. Футбол, волейбол енӗпе ӑмӑртрӗҫ, курӑк ҫулса кире пуканне ывӑтса мала тухма тӑрӑшрӗҫ. Ҫавӑн пекех пулчӗ питӗ интереслӗ ӑмӑрту. Вӑл комбинированная эстафета тепӗр. Унта ишмелле главасен, унта вӗсен чупмалла, велосипедпа питӗ хӑвӑрт тухас пулать. Чи вӑйлӑ, чи ҫирӗп, паттӑр пуҫлӑх конкурсра Патӑрьел районӗнчи Ҫӗньял ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Юрий Самарин мала тухрӗ. Ку номинаципе «Богатырь» главапа эпир призерта ҫак виҫӗ ҫул хушшинче призерта пулнӑ, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш йышӑннӑ. Но кӑҫал чӑнах та телей пулчӗ, пултарулӑх та пулӑшрӗ пуль, пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Михаил Игнатьев пухӑннисене саламланӑ май ҫак вӑйӑра пурте пӗр командӑра пулнине туйни, пӗр-пӗрне пулӑшни пӗлтерӗшлӗ терӗ. Ҫак юхӑма аталантаракансене уйрӑммӑн тав турӗ. Элӗк район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумне Лидия Никитинӑна Чӑваш Республикинчи хӑйтытӑмлӑх органӗнче лайӑх ӗҫленӗшӗн патшалӑх паллипе чысларӗҫ. Кун пек спорт ӑмӑртӑвӗсене муниципалитет ӗҫченӗсен сывлӑхне ҫирӗплетес, пӗр-пӗрин ӗҫ опычӗпе паллаштарас, туслӑ ҫыхӑнусем йӗркелес тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене тата малти вырӑна йышӑнакансене дипломсемпе хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗсен кӑтартӑвӗсене шута илсе Шупашкар хула команди ҫирӗп чун хавалӗпе, чӑтӑмлӑхӗпе палӑрса пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов.